bankada Fretilin konsidera karta sirkulár Ministériu Saúde nian ne'ebé bandu médiku sira hala'o prátika iha klínika privadu ne'e kontra médiku sira-nia direitu. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, liuhusi deputadu bankada Fretilin, Joaquim dos Santos Boraluli, husu ba Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral atu labele bandu pesoál saúde sira hala'o servisu seluk fora husi oras servisu nian. Tanba karta sirkulár ne'ebé ministra fó sai ne'e kontra ona médiku sira-nia direitu, tanba tuir lei Komisaun Funsaun Públika katak funsionáriu ida hala'o nia knaar hahú husi tuku 7 dadeer to'o tuku 6 lokraik. No fora husi oras ne'ebé determina, sira bele hala'o kualkér atividade, tanba iha ospitál aplika servisu ho rotativu. Lei sirkulár ne'e mai viola funsionáriu sira-nia direitu. Entaun, vítima sira iha direitu atu husu tribunál. Viola. Tanba iha regras funsaun públika ne'e hosi tuku 7 to'o tuku 6 lokraik. Tuku 7 dadeer to'o tuku 6 lokraik, sira obrigatóriu tenke hala'o sira-nia knaar, sira-nia partisaun ne'ebé sira pertense. Depois de tuku 6 ba leten, ne'e sira-nia direitu privadu. Tuku 6 to'o ba tuku 6 dadeer. Ne'e sirkulár labele bandu ida-ne'e, ne'e ema nia direitu. Tuku 6 lokraik ba tuku 6 dadeer ne'e, nia bele halo saida de'it. Nia atu bá kura ai-funan iha jardín, ka nia atu bá sasán iha kios, nia atu bá, ne'e lei labele, ne'e direitu ne'e konstitusionál. Só bele regula entre tuku 7 dadeer to'o tuku 6 lokraik. Funsionáriu públiku. I loron feriadu. Loron feriadu, ne'e nia uza ninia liberdade, ninia direitu pesoál, para halo buat ruma ba nia moris. Imajina funsionáriu ida level 1, level 1 sira, level 2, manán osan ki'ik. Sira presiza iha reseitas alternativas atu sustenta sira-nia família. I governu labele proibe sira-nia atividade ida-ne'e. Bainhira la tama iha regras espesífiku funsionáriu nian. Portantu, iha Dekretu-Lei númeru 13/2012, artigu 31.1 no 2, la fó dalan ba funsionáriu sira ne'ebé tama iha rejime espesiál atu halo servisu iha fatin seluk. No liga ho kestaun ne'e, iha loron 18 fulan Novembru tinan ne'e, Asosiasaun Médiku Timor-Leste haruka ona karta ba Ministra Saúde, husu atu halo diálogu kona-ba karta sirkulár ne'ebé iha, maibé to'o ohin loron la iha resposta. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.